Marahay na banggi, magagamit na kan Naga City Police Office ang mga ekipahe asin iba pang gamit na iping-turn over kan LGU Naga para sa pagpautob kan mga lay sa tinampo asin trapiko sa irarom kan disiplin Naga. May report si Joel Solina. At Nagangunyan. Formal na pinag-turnover sa Naga City Police Office sa pamamayo ni Acting City Director of Police Colonel Rizal D. Caballero at daw na Lunes kang gobyerno lokal kang syudad sa paagi kang Public Safety Office ang 60 units ng mga bagong wheel clamp, breath analyzers asin iba pa mga equipments o ekipahe para man sa padagos na implementasyon kang road safety, road clearing operations asin pagpapautob kang local asin national traffic laws. Sinabi ni PSO Director Rene Gumba, dagos-dagos ang aktibo nitang implementasyon ka mga local ordinances and traffic laws. Kasunod man kang mandato sa sainda asin kang disiplinaga sa tinampo asin masiguro na ibang kaayusan asin nasusunod ang lay trapiko. Ngaring malikayan ang anumang asidente na minakausa sa danyos ka mga pagrurugaring minsan pagkairido langan pagkasayang ng buhay. Makakatuwang mangkang opisina ang personalis kang Naga City Police Office, maging ang mga personalis kang barangay para mas sa pagpapauruga kan mga eksistidong ordinansa dapit sa trapiko. Na-turn over na din sa ibang mga ekipahe, mga kagamitan sa Naga City Police Office asin sindaman nagpupuuna. Igwa na sinda kadtong wheel clamp units, igwa na din sinda kadtong sa tuyang breath analyzers. Kabali dyan, so iba pang mga gamit para makatabang kasinda sa pagpaurog kang mga ordinansa sa laog kang syudad. Masunod po kaini so mga barangay. Ang mga barangay baga, pag may barangay road clearing operation, nadalagan pa ang PNP saka ang PSO duman. Ngunyan, ima-maximize na po sa mga deputized na barangay tanod para sinda din mismo may kapasidad na mag-implementar maski po itong pag-wheel clamp kang mga violator sa sendang lugar. Dugang panigumba, kabali na digdi ang istriktong implementasyon na kan track ban sa bilog na syudad. Pag-implementar ta po ngunyan na track ban hindi sa laog kang syudad. So pag-irom dumunta so may mga pagsasadiri ng track, i-check po kung kabali ka mo duman sa exemption na pinag-enumerate sa ordinansa. Kung day po, pwede mag-apply for exemption hindi sa tuyang syudad. I-justify ta lang kung ano ta kaipuhan na exempted ka mo. What's the area also from Halos buong Naga na po, magsaysay area, duman sa sentro, sa may J. Hernandez, ining kadakulaan ka mga tinamputa. Ang special schedule lang itong sa diversion. Gamigo dumaning window na dahil national sumanghali Manila, pabalik Manila mga truck ang nag-aaragi, tinagla ganing window hours na pag rush hour, yaon duman ang banta. After the rush hour, pwede mag-agigira. Para sa Nagangunyan, Joel Solina. At Nagangunyan. Ika, ako, kita, ang Naga. Ang tabayan ng iba pang impormasyong may kinaaraman sa lambang na gen. Ang Nagangunyan. Sa ngaran kan sa kuyang pagdiriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Yola. Ako si Riza Mustar Santos. Diyos mabalo.